cov vaj txiv leej tub laus nrog, ces laus yuav mus muab ntaj nrug kub nrug twg os. Rau tub tuam sim vov tuab li ntxwv dab tseem lub muag toom tawv li phawv, tuam ntxwv dab qus lub muag nrov tuam tawv li ploj. Tuam ntxwv dab tseem dab qus tos hlab siab hlab plhawv tub li plhawv tuaj tiv qab nrog ces tuam nrog thab tuam ua plaub cov ua ntxub txiav ntua ntxwv dab tseem dab qus yam npab yam tes cov yam qawv tub li plhawv. Kuv tuaj ua nkaus cov yog ua tshoob cov ua koj, tuam cab sab cov cab xov, tuaj ua txhab plaub cov txhab ntug, kuv txom tau siv yig, txhob txwm cov txom loj txhob yog nyob tuaj tau los ua txhab xab lub toom li hlaub los mas yuav mus muab lub toom li hlaub yuav mus khav li nkaus khav ntua me ntsuj niam, niam ntsuj zoo cov me ntsuj ruaj ntsuj pliag, khav nkaus nws cov ntses nus ntses niag, cov nyuj khav nyuj kaus nkag nuav los rau lub toom li hlaub los nrog toom txhob siv yig cuam phiaj neeb yig phiaj yaig los nyob rau saum phaj saum ntxeev muaj siab muaj zog seb kuv txom tau siv yig nkawd pom kab laug sab cab sab li niab yuav mus ua cov lub laj kab lub toom zeb rooj hlau rau cuam lub roob li lub hav mus thaiv li nkaus me ntsuj niam. Tab sis kuv khi no khi dab txeeg dab qus 99 lub muag tooj, khi dab txeeg dab qus 88 lub muag muag laug. Khi dab tso tsuam tso tsuag, dab ntxeev siab ntxeev plawv, dab noj tub noj kiv noj hnub noj hli, dab xyob txhiaj pem hwv, txoj sab ntoj piv tuv kom tu li ntawd. Kuv txom tau siv yig nkaus lag tub tsis tawv, sawv ntua toom txhob siv yig ntim ntes sab ntes nyiag ntes kub, yog los mus ntxuav ntxuav cov ntsis ntsiag, yog los mus ntxuav me ntsuj niam nus cov me duab ntes duab muag, ntxuav me yam plab cov yam nyuj, ntxuav ntxuj siab ntxuj plawv ntxuj siab ntxuj ntsws, ntxuav me ntsuj niam nus duab ntes kom tu li piav, ntxuav nus duab muag mus cuv li plawv, ntxuav nus cov nus cov nus vauv, nus lub rooj no no tsis kawg qub, lub rooj hauv hauv tsis kawg ntsig, me ntsuj niam cov ntsuj duab muaj zog hawv, cov ntsuj plig muaj muaj zog ho, tau siv yig ntsuj tsis ntsuj seb. Xwb, ntxuav ntxuav ntsis ntsis, ntxuav zog me ntsuj niam, niam li khoom cov me duab ntsej duab muag, ntxuav me ntsuj plab ntsuj hnyuv ntsuj tes ntsuj taw, ya npab ya tes ya txhav ya nqaij os. Kom muaj siab muaj zog cov me ntsuj plaub ntsuj plig, kom tsis qhau dag qhau zog tsis tu npab tu leeg tu ceg os. Ntxuav li zog me ntsuj niam, nws 99 nra zeb nyhav 80 nra zeb hlau, ua kom ka plam li plaws tsis pub haiv me ntsuj niam, lub cev koj kaum seb. Twb cov me ntsuj dawb ntsuj plig, khab li nkaus me ntsuj niam cov me nyuj kab nyuj kaus, cov kab npaum kab lwm cov ntes nus ntes niab, nkag nuav los rau lub vaj toom vaj li hlaub. Cov ntes nus ntes niab nkag nuav los rau lub vaj liam pam liab, cov kab npaum kab xiv kab npaum kab lwm, nkag nuav ya kho ntawm zoov nus thiab lub pam hmab, ya kho ntawm zoov nus saum lub mus pam ntoo os. Cov nkag nuav los rau toom txhob siv yim lub vaj toom vaj hlaub los rau toom txhob siv yim cuam tiam hnub tiam yaig. Sawv ntxov ntseeg rau lub tuam thaj tuam ntxhee seb kuv txom tau siv yias. Nkauj tsa ntsoov tub nrog mus tsa duab, yuav mus tsa ntsis no me nkus niam me nyuam me phoom me cov me kab npaum tus kab txiv. Sawv li tseeb ntawm lub txhom mob txhom nkeeg, sawv li tseeb ntawm chaw peb qaum tag los qaum zog, sawv li tseeb ntawm kab ntxeev kev mus ntxeev xyoo, sawv li tseeb ntawm kab qaum tag cov qaum zog kev fab lam tsis pw. Sawv li tseeb los mus xyoo tub cov ncoo nyab, ncoo ntxhais cov ncoo vauv ncoo kwv ncoo tij rau hauv vaj hauv loov, los ncoo tub ncoo nyab ncoo ntxhais cov ncoo vauv ncoo kwv ncoo tij lub rooj no rooj hauv rooj ntev rooj cawv, rooj ntau rooj ntawd seb kuv txom tau siv yig cuaj hla. Nkaus Vaj Lis Leej tub, nkaus Siav Dawb tub nrog mus siab zoo, nkaus Npag tub nrog luag, nkaus Kiab tub lawv nrog kuv, tes laus yuav mus muab toom txob siv yig ntiv tes nyiam tes kub, tes puas me ntiv tes ntshai yuav mus ntxuav ntxuav coj ntsis ntsis, yuav mus ntxuav me ntsuj niam cov me ntsuj duab ntsuj pliag, mus ntxuav me ntsuj niam ntsuj cov me nyuj rhav nyuj rau, cov kab npaum lawv kab txiv, cov ntses nyuj ntses niag kom muaj siab muaj zog tuam tib tuam tib tuam teb nkag nuav yuav mus nce hlo 99 qib mus ntaiv nyiaj, 88 qib mus ntaiv kub, yuav los mus ncoo tub cov ncoo nyab ncoo ntxhais cov ncoo vauv ncoo kwv ncoo tij los mus rau. Thawj lim tog txwm tub txwm nyab txwm ntxhais txwm vauv txwm kwv, ntawd peb twm me nres tooj nres hlau los mus nres nkaus leej niam lub rooj noj txhawb ntua leej niam lub rooj haus, rooj nres rooj cawv rooj ntaub rooj ntawv os, txhawb nws me nyuj rag nyuj kaug kom kab npauj kab txiv os, kab npauj kab lwg, txhawb nws me ntoo txwj zeb laus os, kom me ntoo txwj zeb laus los nyob khov li khawv os, los nyob ntxoov, kom cov me kaus xyoob kaus ntoo os, ceg hmab ceg ntoo hlav ntsuab li xiab los puv tog. Twb txhawb li zuag cov me ntsuj duab ntsuj plig, cov me kab npauj kab txiv sawv tsees ntawm lub txhoj mob txhoj nkeeg ntawm lav quav lav zis, lub chaw mob chaw pw, sawv li tsees ntawm lub txhoj mob txhoj nkeeg los mus ncoo tub ncoo nyab, ncoo ntxhais ncoo vauv ncoo kwv ncoo tij seb. Koj hla tus ntaiv nyiaj ntawd kub, hla tus npua koj pab, hla koj mus zaum rooj os, pab tub nyab nej hla mus tib si thiab. Ces nej hla rau pem ces nej hla kiag nrog txhawb kiag. Laib lauj. Tam sim no peb tseem tab tom yuav fab laj na, tseem yuav tos kuv niam los. Nyiaj Xob nkawd, Nyiaj Xob thiab Tsuas Txiv Choj nkawd na, Txiv Choj nkawd yog tuaj ua txwm kwv thiab niam ntxawm na. Nws yog hlob Meem. kev mus thaiv ntawm lub koog loos, tsev cab sab mus thaiv ntawm txhua txoj kab, coj kev ywg si lag coj si lig, thaiv li nkaus dab tseej lub muag tooj, thaiv nkaus dab qus lub muag laus, tub txhua txoj kab yim txhua kev, txhob txog tau txiv li npawg xwm ntuas laus, ua luam dej tsis ntsis mus muab ntsuj tas ntawd ntawm nqaij dej nqaij av, txhob txog tau txiv li os txaij os nraug, ua luam dej ntsis mus muab ntsuj muab duab ntawm nraug mab nraug thuav tsis pub cev npab cev tes cev taw los txij, txhob txog txiv li nqis ntoo rau npaim dej, nqis ntoo rau npaim av, nqis ntoo mus muab ntsuj mus thiab, muab duab mus thaum, Peb tseem ua neeb ua yaig, peb tseem caiv os. Kuv yog Suav Luj Kub Ntsis Ntuj, ua luam qab nrag rau nrag qab ntug rau ntuj. Kuv los ntsib ib tug niam no hu ua niam Li Foom no, nkawd los nrhiav tus tub Maiv thiab nyab Maiv nkawd no, puas yog lub tsev no los tsis yog no? Yog ntawd, hnub no peb tseem tab tom ua neeb nto neeb nthuav yaig tuaj mus nrhiav kuv niam no. Yog, peb tseem tab tom ua neeb tuaj tos no, yog koj coj los lawm ces koj los tsev lauj. Ntawm no ces yog vaj yog tsev ntawd, los tsev lawm, txhob mus nram mab nram suav lawm, los tsev. No thiaj yog vaj yog tsev os. No thiaj yog tub yog kiv, yog ntxhais yog vauv lawm, yog kwv yog niam ntxawm vaj tsev, los rau vaj rau tsev lawm, txhob mus nram mab nram suav lawm. Rov qab los rau vaj rau tsev ntawm no thiaj yog vaj yog tsev lawm. Rau hauv vaj hauv loog los txog vaj txog tsev lawm, yuav mus tos ntxwm no, ntxwm mus laus tom qab li ntawd yuav mus tos duab lauj. Hnub no txiv neeb lawm txiv yaig, laj lub yeem koob, koob li los yuav tuag tos me ntxwm niam, cov me tseem ntxwm ceg, raws li tseem nrad mas tej mus suav chaw, cov los tau tub mus tau nyab, ntxwm niam cov ntsuj duab ntsuj plig, xws li tseem ntawd, tab qau dag cov qau zog, tab mus ntiav lub tsho tsum tsho npua, los tau ntxhais mus tau vauv tiag lauj. Raws li tseem ntawd kwv dej kwv hav, qab zeb mus qab cag mus liam npoo dej, raws li tseem los tau kwv tau tij tiag lauj. Kuv neeb txiv yaig hu lawm ib suab, cov me ntxwm duab raws li tseem ua npau chaw ntws, raws li tseem los tau niam tau txiv, mus tau kwv tau tij tau nyab tau ntxhais mus tau vauv, seb lub toom los ces, los seb nrog leej niam los ua npau chaw ntws los tiag lauj.